بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال مسلم رحمه الله تعالى وألا ونفعا في ألومي في دارين آمن قال الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبع الجوفي البخاري رحمه الله تعالى Amin. Babul khusyu fi salati. Ini bab khusyu dalam salat. Kita akan bicara tentang ya khusyu. Khusyu itu bisa dia itu perbuatan hati. Seperti khosyah, rasa takut. Seperti rasa takut itu adalah perbuatan hati. Khosyah. Khusyuk. Ya. Dan khusyuk juga bisa dia itu adalah perbuatan badan. Seperti as-sukunu tenang, Ada juga orang ya yang mengungkapkan khusyuk itu keduanya. Hati dan badan. Jadi ketika orang itu ba ya, badannya tenang hatinya juga khusyuk. Ya. Makanya ada sebuah hadis mengatakan la khusya hadza khusyat Jika ini maka akan khusuklah anggota tubuhnya. Apabila khusuk ini maka khusuklah anggota tubuhnya. Hatinya khusuk, anggota tubuhnya akan khusuk. Maka ada satu ibarat mengatakan anna zahira unwanul batini unwanul batini sesungguhnya yang zuhir ini adalah tanda daripada batin jadi kalau ada orang tenang kalem tegas kalem tapi tegas tenang ya itu sesungguhnya hatinya begitu tenang. Ya. Sebaliknya ada orang apa bercetakan, ya, bercetakan <laughs> kegedikan dulu gitu, <laughs> ya, bisa diam. Ya, hatinya kayak begitu. Ya. Anggota tubuhnya taat. Hatinya juga begitu, taat. Anggota tubuhnya maksiat, hatinya juga begitu. Ya. Jadi khusyuk, ya. Bisa perbuatan, ya, bisa perbuatan khusyuk. Hmm. Ya. Khusyuk, ya. bisa perbuatan tenang anggota tubuhnya. tangannya, kakinya, matanya, telinganya. Bisa juga hati, ya. Hati seperti takut. Penuh rasa takut khusyuk. Ada ulama yang mendefinisikan khusyuk itu adalah takut kita kalau umpama berada di depan orang tua kita yang sangat kita muliakan atau guru yang sangat agung kita muliakan di depan beliau kita enggak bisa ngapa-ngapain dia <laughs> khusyuk. Ada ulama yang memberikan definisi khusyuk begitu. Ya, ada yang mengatakan dua-duanya itu. Ya. ya, yaitu hati dan anggota tubuh. Dan memang bisa seperti itu. Ya. Kenapa tadi dikatakan ya zohir itu adalah tanda daripada batin zohirnya tenang insya Allah batinnya adalah tenang hmm. atau dalam ungkapan lain az zohiru tadulu al batin tadi anna zohiru anna zohira unwa'anul batin zohir itu adalah tandanya batin. Makanya kita gampang menilai orang. Kalau ada orang istiqomah, orang ini istiqomah, dia selalu berbuat baik, kontinu, dia berbuat baik. Subhanallah. Jangan ragu, itu orang baik. Itu orang baik. hatinya sesungguhnya begitu. Nah, kita di dalam sholat berusaha untuk khusyuk. Sadar bahwasanya kita sedang apa? Sadar kita sedang sholat menghadap Allah. Sadar kita lagi sholat. Lagi sholat kita kadang melihat kita kadang hati kita ngelihat, maksudnya hati kita ingat kepada sesuatu itu biasanya kita lupa kalau kita lagi sholat, ya begitu. Lagi sholat ingat kunci motor di itu, <guluh> langsung dah pikirannya ini ya, tadi gue taruh di sana, dia lupa tuh kalau dia lagi sedang sholat. Maka oleh karena itu sadar kita lagi salat insyaallah akan terkontrol khusyuk kita. Kita enggak bisa khusyuk dari awal sampai akhir. Maka hemat saya adalah kita upaya khusyuk. Kita upaya khusyuk ada upaya khusyuk insyaallah kalau kita melakukan upaya khusyuk Enggak khusuk upaya itu yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu taala pahalanya kita sudah berusaha tapi usaha kita sampai di sini jangan enggak ada upaya jangan enggak ada usaha jangan hmm. Wa bilahi qala haddatsana Ismailu qala haddatsana Malikun an ambi sinadi anil Aqra' an Abi Hurairah ta'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dari Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hal tarauna qiblati ahuna kata Rasul apakah kamu lihat kiblatku di sini wallahi ma yakhfa ala rukukikum wala khushu ya Wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum wala khusyu'ukum. Demi Allah, tidaklah tersembunyi atasku oleh rukukmu dan khusyukmu. Masya Allah <laughs> Nabi sampai bersumpah, wallahi demi Allah Demi Allah tidak tersembunyi atasku rukukmu yang zahir dan khusyukmu yang batin. Nabi ngelihat tuh. Hmm. Oh, bahasa kita jangan macam-macam. <laughs> Sembahyang jangan macam-macam. Aku lihat kamu. Wa inni la arakum min wara'i dan sesungguhnya Ya, aku melihat kamu dari balik dari belakang punggungku. Ini kalau ada minnya min waro zahri. Kalau enggak ada minnya waro azahri. Ada min enggak di situ? Enggak ada. Saya ada minnya nih. Ya. Ada minnya? Enggak ada. Ya. ya kalau enggak ada minnya waro Jadi Rasul diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan dapat melihat orang yang di belakang baik zahir maupun batin. Hmm. Maka dengan begitu tuh, eh, orang yang sembah yang di belakang enggak bisa ngapa-ngapain tuh. Ya. Kelihatan Rasul. Artinya apa? bila mana seseorang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan oleh Allah kapasitas hmm. Makanya kalau ada orang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala jangan kita sepelekan ah dia. Emang dia bisa diangkat sama Allah. Jadi kiai, jadi ustaz. Emang dia bisa. Yang angkat Allah, pasti enggak Allah akan berikan dia modal. Pasti Allah akan berikan dia modal, ilmu, kemampuan. Maka oleh karenanya jangan pernah kita menghina orang bila mana sudah tampak. Subhanallah. Oh. Oh. <g entruk> <tuk sehingga> <tuk sehingga> Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi nih kemampuan oleh Allah dapat melihat orang di belakang. Rukuknya bisa dilihat oleh Rasul. Hatinya bisa dilihat amar Rasul. Siapa yang kasih Allah? Kenapa jadi Rasul dikasih modal? Wa bilai qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Gundar qala haddatsana haddatsana Syu'bah qala samitu qatadata an Anas ibn Malik an nabi sallallahu alaihi wasallam qala aqimur ruku'a wa sujuda sempurnakan dirikan olehmu maksudnya sempurnakanlah ruku dan sujud sempurnakanlah ruku dan sujud sempurnakan Fawallahi kata Rasul demi Allah Inni la'raku min ba'di Sesungguhnya aku melihat kamu Dari belakang punggungku Dari setelah aku Maksudnya nih, di, di belakang punggung Warubba maqala Dan kadang ia berkata bersabda Min ba'di zahri Ida raka'tum wa sajatum Dari belakang punggungku dari setelah punggungku maksudnya dari belakang punggungku apabila kamu ruku dan apabila kamu sujud kelihatan ini Rasul diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala seperti ini nah orang-orang mukmin para ulama dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala apaan? firasat Ittaqu firasatul mukmin kata Rasul. Takut olehmu akan firasat orang mukmin. Jadi orang mukmin diberi amal Allah firasat. Orang-orang khas mukmin yang khas diberi amal Allah firasat. Ya, bisa disebut dengan kasaf. Ya, kasapnya, kasap Ketemu seseorang, lalu uh, bisa di situ tergambar oleh Allah, oh, oleh olehnya yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Timbul rasa, ketemu orangnya, oh ini dari sini, dari sini, dari sini, ini begini, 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 langsung benar Hmm. bukan kasab syaiton kasab syaiton ngelihat dari sono orang lagi ngapain <laughs> nah, kalau dikasih kasab kayak begitu buru-buru istighfar bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala biasanya ada ilmu-ilmu gitu ya. <laughs> makanya kita sama ulama yang khos yang ibadahnya masya Allah diberikan kelebihan oleh Allah jaga hati kita jangan pernah bersembunyi akan kelihatan kalau kamu bersalah datang minta maaf jangan kamu diam kalau kamu diam udah salah diam padahal udah dilihat ketahuan jelek apa cakep jelek nah. biar cakep bagaimana datang minta maaf Orang kalau sembunyi tapi yang dia ya orang itu pengen sembunyi darinya, orang itu tahu kalau kita sembunyi. Malu apa kagak tuh? tapi dibiarin aja. Nah, yang supaya bagus adalah datang minta maaf. Datang minta maaf. Nah ittaqo firasatul mukmin itu modal yang Allah Subhanahu wa taala firasat Allah berikan kepada orang mukmin. Eh, Nabi diberi ya, satu kemuliaan rasul ya harus lebih hebat daripada orang biasa. Wallahu a'lam bissawab. Bab ma yaqulu ba'da takbir.